Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pasat ti seryetay wita alawas anapuluan. Kinabaknang, adinto mapukaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, Romeo. Anda ka mo't gaya man dito'y shop mo. Kumusta kayon kadagiti anak mo? Kastoy manong, medyo naliday pa lang. Kastamat na kita anak ko. Talaga kasta ading ko. Kalat mo't ngamin ti ipupusay day di ipag. Wan nga rod manong. Kinapuno na sa anak pala ko mga umay dito shop ita. Ang kasapulan mo nang runa kat ado ti agpadpadayit iti kawas. Pudno day ta ading ko. Kas makitak nga rod. Kat adaw ti agpapadait ita. Anang lukat kan. Wan manong. Masapul nga namang lokata kon dito shop. Maibos nga minan ti kwartami karag iti ubing. Husto lang tanang lukat kan. Iti kasta, makailiw-liwag ka mo, iti tinapasama kiniipag. Kasta, nang dipyo jay shop na, primo. Wan bakit, masapul ka nung aminin amang lukat, gaputa masapul dati kwarta, nang runa ta agad-adal dagiti anak na. Ay, sa bagay mo't kit diya. Naimbag taad dati pagdadaitan na pangalaan na iti income na kadagiti anak na. Husto ka bakit? No saan la kuma anasapa pimusay day di ipag. Nalabit, iso kuma ti katulungan ita ni Romeo. Wan nga rod lakay. Nang runa pa itatalo dagiti anak da pagad-adalan da. Ang imsa na bale. Mamati akabaalan ni Romeo apagadalan dagiti anak na. Basta aggagay nga agtrabaho. Kasla jakmatan mayulo ti agadal. Sa anak pa'y lang amin anak kay liw-liwag iti pupusay day dinanang. Mawatak ti marikrik nam, Hana. Ang masapul nga agadal ka. Tamok, kasta ti kayat ni nanang mo. Ti makaadal kayong agkakabsat. Gusto ti ko nambong. Talagang arapap day dinanang ang makaturpos kami nga kakabsat. Oh, matlagayam. Isu nga ipasnat mo kit diti agadal. Iti kasta, sikat ti pagtuladan dagiti kakabsat mo. Agyaman iti balakad mo kanyak, bong. Awanan yaman na. Pakaragsakak ti makatulong kan ka. Nga uray iti kastoy laang abanag. Pagyamanak day ta, bong. Talagaan na pudno ka agayam. Teresa anak, api adi ka pa'y lagrubwat. Maladaw ka diti pagadalan niyo. Masadutak ka sumrak ita tatang. Anya, tapay. Basta, kasladyak paikit din kayat ti agadal. Anya. Ket no dandani kan makalpas iti panagadal mo. Manulangin atawain. Ita basadot kan nga agadal. Agtrabaho aklangan iti negosyo tayo. Anya. Ay, sus. Kanya ka diti mapaspasamak kan ka anak. Kalat mo ta nasimadot ka nga agadal. Basta, tatang. Saan kun ang mayulot ti agadal? Iso adidak kuman pilitan. Jane? Jenna? Ada ka di assignment yo? Nasyak, manang. Ada? Mabalin ka di atulungan na? Ay katwan aading. Basta lakit di ka bala. Oray siyak mo't manang. At damit assignment ko. Mamati ang akabaulam dito yung aramidan. Gaputa masirib ka. Pudnuti ko na ni Jenna. Manang Hana. Masirib ka. Iso akabaulam nga rod nga aramidan dagiti assignments mi. Da kayo talaga. Pasablugan dakmanan ako nak. Alang arudan. Irwar yun dagiti assignment yo. Tapag titinulungan tayo man nga aramidan. Teresa, pudno ka di amasagsadun ka nga agadal. Wala nang. Saan kun alagpasan ti kurso? Saan kumatlaangan amayulo ti agadal? Anyan tulaangan nga iti masakbayam.
No di mon kayat ti agadal. Nanang, adamat negosyo tayo. Umdas magtunday di atawidak kada kayo kinitatang. Ay, anyan anak ko. Abum ka di ati sanikwa kat maibus. Wano mabalin ang mapukaw. Ngam ti adal, dayta ti kinabaknang adin tumapukaw apulos. Nanang, saan to amapukaw ti sanikwa tayo? Rimang ay to pa yan tinegosyo tayo. Ay, diyak amukan ka. Sipod rimang ay tinegosyo tayo. Kalaat mo tan asaan mo na kaya tagtuloy nga agadal. No ti kursum ti makagapo, asaan mo na kayat nga ituloy ti panagadal mo. Mabalin mo mo't abaliwan, anak ko. Nakaluto ako ni ti pamigatan mi kadagitan anak ko. Apag isuntoin ton makaring da. Dahil tula agar mo saran ti aramidan mi. Naimas pala ti turog da. Kasano? Ano tin lepas na nga assignment da. Imbaglagan tadda ni Hana at tumultulong kadagiti adina kadagiti assignments da. Talaga nga minamasirib ni Hana. Sapay ko tas saan to ang may barkada. Iti kasta, mailepas na ti panagadal na. Nagbanglumat tintin sa ganam apamigatan tayo, tatang. Wen nga ro, tatang. Sigurado, maimas mi manan ti mangan no kastoy. Pudno ti ko na ni manang Jane, tatang. Mapsug kami manan ita ang bigat. Ay katuon anak ko. Talaga kinaimas ko tinagluto. Kaputa kayat ko, maganas yu ti mangan. Alan, mga tayon. Wen mat ngamin, Jane. Jana, ala, mangan tayon. Iti kasta, saan tayo amala daw iti pagadalan? Una, ket apama na makapanaw kayo, agdalusak dito balay. Kalpasan na, mapanak tumatan iti siya. Talaga saan na maisuro di anak mo, Alma? Ay, wan nga rod primo. Anyan tulaangan ti masakbayan na. No, saan nga agadal? Day tangarod kahit. Isungad na pagadal na, di na kaya ti agadal. Idinto, taado ti kayat na ti makaadal, ngamawan pagadal da. Day tamat ti kunak. Kunak pa'y ano di na kaya ti kursuna, di baliwan na. Ala, bayam, padasag tuma na kasarita, barang makaamiris, ket ituloy na matlaang ti agadal. Naalaman nga rod, tauray siyak, baliwak tumat akasarita. Hawan Alma, kasayatan matlaang no duwata amang bagbaga iti anak ta. Barang dumngeg tumatlaang kadata. Jana, anyan to ka ti kayat mo apagbalinan? Wano, anyan to ti alang makurso inton agkuleyo ka? Kuwa manang, kayat ko kumati ang balin honors. Iti kasta, matulungak tumat dagiti ang kasapulan iti tulong. Kas kumakadagiti masakit. Wow! Mayat day taa ka panunutam, ading? Sigurado, no si bibiyag pa'y kumaday dinanang, maragsakan iti day ta nga arapaap mo. Kuinarot manang, sayang laang, taunganin day dinanang. San nabali, ading? Ada ni tatang. Amok asuportaran na tayo kadagiti arapaap tayo. Husto ka manang, ket si kamit ngay, anyan tumat ngay di kayat mo akurso. Kayat ko, agbalinak to nga abogado. Jane, nangag ko ti sarita niyo itay ka ni Jenna nga ading ta. Ha? Wen ading, ket ammom, maayatanak man kada kayo itay dingdinggan kayo. Kasta ka di, manang? Wen ading, ket mamati nga uray awanan dito'y abiyag ni nanang, naragsaklat ta para kada tayo.
Nang runa pa'y numatungpal tayo ti arapaap da ken ni tatang. Makaturpos tayo iti kolehiyo. Pudnot ako na, manang. Katsapay la ko ma. Makaturpos tayo atalo iti kolehiyo. Wen ading, day tamat lang ti kanayon ko ngay karkararag. Ti makaturpos tayo. Gaputa day to'y ti kinabaknang adin tumapukaw. Wano din tumaagaw ti asino man. Amombong, mayat anak man kadagiti kakabsat ko. Ha? Tapay mat, Hana. Iti ngamin na minsan, nangag ko ti saritaan da Jane ka ni Jenna. Ket napagsaritaan dati may papan iti arapapda. Kasta? Wan, ni Jane, kayat nakano ti agbalin nga abogado. Ket ni Mat Jenna, kayat nakano mat ti agbalin a nurse. Ha? Nagmayatan. Ubing da pay laeng. Ngam nakapanunot dan iti kurso akayat da. Pudno day tabong. Ket siyak, arapaap ko mat ti agbalin a maestra. Tatang, adda outing mi kadagiti gagayam ko inton umay alawas. Kahit, anya kumaita. Ni tatang mat. Siyempre, ikandak iti aramatak a kwarta. Saan dakmat nga minan nga ikikan. Kasano ko mga ikanda kay ti kwarta, kat nagsardeng kameten nga agadal. Tatang, namin ano ka din nga imbagak kada kayo. Asaan kun amayulo ti agadal. Teresa, agpanunot ka kumaanak. Saan nga agnanayon asibibiyag kami kininanang mo? Iso akayat mi makaturpos ka kuma iti panagadal mo. Tapno saan kanto ang nakakaase iti udi na. Nagadulakit din ay ang ibagbagayo. Sigikit din, ikandakon iti dawdawata. Kumusta, Romeo, ading ko? Plastoy manong. Tasaya at latamay. Himbagman. Ket, dagiti ngay kakaanakak, kumusta damatan? Mayat mo at manong. Busy day di pagadalan. Ano kasta, nagagit da nga agadal? Uwan manong. Talaga ang nagagit da. Awan makunak kadakwada. Swerte ka kadagiti anak mo no kasta ading ko. Ket sapay la kumata makaturpos da. Dahil ti daw-dawat ko iti namarswa manong. Ti makapagturpos da para iti masakbayan. Lukasta, nagagat dagiti anak ni ading mo arum yung agadal, primo. Dahita tinako na ti kabsat ko, bakit? Ay, nakaapal nga rod. Ngam ti anak ta. Ay na, nagsadot. Uwan nga rod kas kumaita. Napandaman na nagauting kadagiti barkada na. Kastalatan ti aramid na, ti makibarbarkada. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramidan ka. Iti kasta, agbaliwan di anak ta. Diyak amo. Nuapay mo't nga mina, nagbanag mo't na kasday ti anak ta. Nagbalinan na sukir. Nanang, tatang, adda akon. Nasayata si Mangpet kagaya main. Un tatang, ay na, nag-enjoy ka nagauting akadwak dagiti barkada. Kastam kadilaktan, Teresa. Nanang, rugyandak ka di manen a sermonan. Kasangsangput ko pa'y lang. Saan nakasersermona ni nanang mo? No di kat bagbagaan nakalaeng. Ay, makapasurun ti kastoy. Dita kayo man lang. Sumra ka kon iti silad ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Kinabak na, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNTBC Drama Production Center, iti DZWT 540
Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang lukatan ni Romeo ijay siyak na, nairanamat adim magas ni Primo, kat inanandingay na tikabsat na. Gapo tas anpay unay, anak kailiw-liwag, iti ipupusay ti asawa na. Kabayatan na, saan mo't ang makafokus ni Hana iti pagadalan? Gapo takas iti amana, saan pa'y anak kailiw-liwag, iti napasamak iti inana. Inanandingay mat narudday toy ni Bong, agayim na. Iti sabali a bangir, agparparikot mat dagiti agasawa a Primo ken Alma, gapo ken ni Teresa nga anak da. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas ana pauluan. Kinabak na, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nanang, tatang, ada akon. Nasaya ta simmang pagkan, Teresa. Wan, tatang. Kasta kadilatan ti aramid mo, Teresa. Day talatan agpaspasyar akaduam dagiti barkadam. Ay, aday ta kayo man ako nanang. Rugyandak manen asermonan. Sumrak man laangan iti silad ko. Ay, talaga saan na maisuro ti anak ta, Alma. Saan tama pukawan itinamnama, Primo? Basta bagbagaan talagta akanayon. Sige, bagbagam ta anak mo. Barang ipangag na. No apay kitlimot akas ti ugali na. Ang mangnamnama nga agbalbaliw tumutlaan. Tatang, Sabado inton bigat. Apag iso, awan klase me. Wala na. Nga mabati kayo karagiti kakabsat mo dito balay inton bigat, ha? No kasta, tatang. Mapan kayo ijay shop yu inton bigat. Wen, ano nga min tinaskan ni Elepas ko? Ras nga min tinaduma adadaitan. Mabalin ka diti sumurot inton bigat, tatang. Nabayag mat nga minan tinaudya pa nagpasyar ko ijay shop. Saan anak ko? Kadno amlangan dagiti adim diti balay. Baya, tainton sumaruno. Ikuyog kayon to atalo. Kalaman nga rod, tatang. Kayat kumat nga minti mapanijay. Ken kayat kumat ti makasursuro nga agdait iti kawas. Nakasta, manang. Nasapaan na pan ni tatang ijay shop na. Wan ading, matmaturog kayo pa'y lang itay. Ay, amom manang Hana. Kaya't kumat ti tumulong ijay shop ni tatang. Uray siyak mat ading. Nang runa kat awan ti katalik ni tatang ijay shop na. Nagbakasyon ka no. Ay, kasta ka di? Wan, angam sana bali ading. Nako na kanyak ni tatang. Isurot na tayon to kano atalo ijay shop. Nasaya at matno kasta manang. Gabuta kaya't kumat ti makatulong nga dait. Iti kasta, saan amarigatan ni tatang? Wen ading, mayat mat no makasursuro tayong agdait. Iti kasta, matulungan tayo ni tatang. No kasta nga awan klase tayo. Ada, Jenna, papan kayo na di kusina, tamangan tayon. Iti kasta, masapa kayo maturog. Tanay, at klase yung intong bigat. Wen tatang, mangan tayo nga rudan. Inton malpas tayo langan amangan nga ituloy miti agripaso. Wen tatang, umay kamin. Mangan tayon. Alangarod anak ko, umuna kayo na di kusina. Sung batak pa iti awag ni Tito yo a Primo. Bayaw Romeo, umay kumanalaan ti impadait ni Primo akawas. Kasta ka di manan. Apag-iso, nalpasan. Alaman nga rod, ala akon. Saan mo't nga mina na masangon ni Primo? Gaputa, nasapa mo tarimwar itay. Kasta aya. Wan bayaw, iso asyaklaang ng tibinaon na nga umay mangala. Masapol na kano nga min inton bigat. Alangarod di pag. Mabit lang. Isupot ko. Ay, wan bayaw. Apay nga, kas nagbaybay sa kabat dito'y shop mo ita. Wan nga rod manang.
Nagbakasyon nga min nagiti katalag ko. Isa ra ito ag may saak. Hana, manon abulan tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang mo. Wenbong, kat pagyamanak, tain-inot mo ta na makailiw-liwag kami kada tatang. Nasayaat mo't no kastahan na. Ngamin, saan matla kayat ni nanang mo, amakit-kita na kayo analadingit. Pudnot ako ng bong. Ang amasaan mila tamaliklikan ti agliday, no kas tamalagip mi day dinanang. Natural lang day tarik na yo, Hana. Talaga ngamin anasakit. Nang runa, tanasingpat day dinanang yo. Wen nga rod, bong. Ken maysa, babasit pa'y dagiti kakabsat ko ana ulila iti ina. Nang runa ti buridek mi. Alma bakit? Intan tumamot agpasyar ije balay da Romeo. Wan nga agpayso. Nabayag mo tan asaan ta nagpasyar ijay. Malagip ko tinaudya na pantayo ije balay da. Hindi maitabon day di ipag. Wan, day tamot ti malagip ko. Ay, kaasimot day di Helen. Natay, gapo iti sakit iti puso. Wen nga rod. Kan kaasi dagiti anak da. Ubing dapay. Ngam naulila dan iti ina. Agam swerte latta ni Romeo. Gapo tananakam dagiti anak da. Nang runa ti inauna nga anak da. Anya ti kunayo nanang, tatang, isurot dak inton mapan kayo ijay balay da Tito Romeo? Wan anak, iti kasta, makapagbabanding kayo mat nga agkakasinsin. Husto ti kunan ni nanang mo anak. Nabayag mo't nga mina nasaan tayo nagpasarijay. Kat numanupay lang ang abulan kinapalabas. Sipod nagpasyar tayo ijay. Apay anak, saan mo kadi akailiw dagiti kakasinsin mo? Kuana nang. Siyempre, kailiw ko matidaan. No kasta nga rod, sumurot ka kada kami. Inton mapan kami kininanang mo ijay. Hay, makitan tuan. No makasurot tatang. Anak ko, umay ka niyo kusina tamangan tayon. Masapa kayo ang maturog, tanda klase yung inton bigat. Wan tatang. Mangantayo pa'y nga ron. Sakbay nga ituloy mi ti agripaso. Ala nga ron. Intay manganan. Mabisinak matan. Uray siya. Mabisinak matan. Nala, umuna kayo ni di kusina. Sung batak pa iti awag ni Tito yo aprimo. Sige nga ron, tatang. Kayon. Oh, hello, manong primo. Nakaawag ka mat. Apay ka din. Tatang, anya nga'y tinagsaritaan niyo itay ka ni Tito Primo? Wanyag pa'y so tatang. Anat imbaga ni Tito Primo. Kwa anak ko. Kaya't da ka no ti umay sumarong kar di ti balay. Ay, nasaya at tatang, nasumarong karda dito'y. Kailiw ko matan ida ang makita. Uray siya, tatang. Kailiw ko matan ida. Uray ni Manang Teresa, kailiw ko matan. Kasta ka din? Bayan nyo, ta umay da ka no inton umay alawas. No kasta, tatang. Kadwala ni Manang Teresa sumarong kar? Na ito ti jakam mo. Nalipatak mo tan adinamag. No isurot da ni Teresa wano saan. O manong primo, italang manan na nakadagas ka dito shop ko Ada ka di ipadait mo. Awan, ading ko. Di magasa. Gaputa ipalagip ko tiyo umay minton Sabado ije balayo. Ay, una manong. Excited nga roon ang iti anak ko. Kasta ka di. Wen, nang roon na ti buridak ko. Sana bale. Ipapasdan to ti umili o into nadda kami ni Jay. Ay, una. Kanuan gayam, umay kadimat ni Teresa? Ay, jakam mo. Naibagami matken kwa na sumarungkar kami. Kasladi na kaya ti sumuraw.
Mayat no sumarong karda titong primo, kanti pamilyana. Wan nga rod, bong. Iso pasensya ka pailaang Saan ka pailaang matulungan iti project tayo itong Sabado? Awan anyaman na, Hana. Siyak lang ti mga ramid iti project ta. Agyaman bong. Talaga man nakaawat ka. No sabali ka lang ata. Amangan no nagpasugnod kan. Ha? Ay na, saan tong agpasugnod, Hana? Awan pagdanagam, maawatan ka. Gaputaman mano kayo mat makapagbabanding kadagiti pamilyam. Sana bale. Bumawi akto intun sumaruno. Ikarik ta. Ala, wenen. Awan pagdanagam kung naktumat. Maawatan ka. Katsya kung ti makaamo iti project ta. Teresa, inton bigaten ti papan medya balay datitom Romeo. Kasta ka di, tatang. Wen, sumurot ka Kailiw da ka meten dagiti kakasinsin mo. Da kayo latan ti mapan, tatang. Adda ngamin papanan mi kadagiti gagayam ko intun bigat. Anya, dapat patagpay dagiti gagayam mo, ngam dagiti kakasinsin mo. Saan mat akas ta, tatang? Basta intun maminsanton tiyo umaiko. Nagkarumatan ni Teresa, primo. Ununaan na pa iti papananda kadagiti gagayam na. Alah, bayamon. May stress ka laeng. No isulatan ti pampanunutan. Nga may mayat matlaang kumano kaduata sumarungkar iti balay da Romeo. Awan mabalinta. No di na kaya ti sumurot. Narigat met no pilitan ta. Tamangan no gumura ka data. Sa bagay mo't ket di Ang kailiw mo't dagiti kakasinsin na. Wen nga rod. Sapay kayat kukumang ay tugot ni Teresa ijay. Tapno makita mo't ni Teresa ti kinagagat dagiti kakasinsin na nga agadal. Day tamot ti kayat ko, primo. Barang makaamiris mutlaang di anak ta. Kat ituloy na mutlaang ti agadal. Tapara mutla day ta iti masakbayan na. Anak, madamdama lang. At danda titong primo kan titam Alma. Wan, tatang. Ngam, sayang. Saan dagayam akadwa ni Manang Teresa? Wen nga ron. Hanggang sa nabali. Kadwadan to kanon tun sumaruno nga umayda. Amangan mat no saan akayat ni Manang Teresa ti umay, tatang. Saan mat siguro akasta? Ang mga nadala pa ka kumikuman na. Wan kat nga tatang. Ala, mabitlaan nga ron. Ayabakon da Jane kan Jenna. Sige, ayabamidan. Apagisunto, no addan da tito kan titayo. Kumusta kayon kakaanakan? Kumusta ti panagadalyo? Nasayat matlat ta, tito. Baragsakan ak iti daytahan na kaanakan. Kat da kayo mat ngay, Jenna. Kumusta mo ti panagadalyo? Kas ka ni Manang Hana. Nasaya at kami matlata, tita. Uday siya kamat, tita. Tito, awan parikot iti panagadal mi. Ay na, maragsakan kami unay iti dayta kakaanakan. Kat mamati kami kanni titoyo. Amaragpatyo dagiti arapaapyo. Gapo tanagagat kayo nga agadal. Imbag pa'y dagiti anak mo, ading ko. Nagagat da nga agadal. Idinto ta ni Teresa nga anak mi. Simadot matan. Bagbagaan nyo latan, manong. Patsik, makaamiris tumatlang. Kat ituloy ng tumatlang ti agadal. Numaminsan, maumuma kami pa yan namang bagbagakan ko na. Gaputa saan na kami atang denggan. Saan, manong? Saan kayo kumaama amang bagbagakin ko na? Anong sa nyo? Patsik ang makaamiris tumatlang ni Teresa. Sapay ko mga rod takastading ko. Kaya't milauna ang makaadal ni Teresa. Gaputa para matlang iti masakbayan na. Pudno reta, manong. Naitamat lang ti kanayin ko nga ibaga karagiti anak ko.
nasaysaya at matlaang na makaturpos na iti panagadal na. Tama ko na akinabak ng dayta adin tumapukaw. No kasta, tito, tita, agawid kayon? Wen, hanak-anakan. Nasken nga gawid kamin. Kitne, maluman. Sige nga rod, tita, tito. Agyaman kami unay tasinarungkaran da kami. Agyaman kami met kakaanakan. Inton maminsan, da kayon tumot ti awisan mi ijay balay, wen? Wen, tita. Namnamaan nyo na itamanang. Da kamin tumot ti sumarungkar ka na kayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabak na, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Di masakbayam. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalagip nagiti agasawa a primo kan Alma, ti sumarungkar ije balay ti kabsat na. Ingkadengdang arod nga isurot ni Teresa, ngam saan akayat ti balasan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Alangarot kakaanakan, agpakada kamin. Kitne, maluman. Sige nga rod, tito, tita. Agyaman kami iti sasarong karyo. Agyaman kami mat kada kayo, kakaanakan. Sumarungkar kayon tumot tito, tita. Ay katun Da kayon tumot ti awisan mi ije balay kakaanakan. Iti kasta, makapagbabanding tayon tumanan. Wen, tita. Wan manang, da kamin tumot ti sumarungkar ije balayo. Among primo, bili ba ka talaga kadagiti anak ti kabsat mo? Wen nga rod, talagang amin na nagagat ng agadal. Day tangarod kat. Sigurado ang makaturpos dagijay iti panagadal da. Ay, sapay ko taba kapanunot mat ni Teresa. Kat ituloy na ti agadal. Tapno makalpas mat laing iti kurso na. Padasan tanto manan akasarita ati anak ta. Masapol amalpas na ti kurso na. Amok, umanugot tumot laang dayjay nga agtuloy nga agadal. Kastamot lang ti marikrik na kalma. Naisungsong lang amin ti anak ta kadag iti kabarkada na. Iso nagbanag akasjay. Nukasta, saan akadwa datitum ti anak da si marungkar ije balayo? Kasta nga rod, bong. Tapay ka no. Sigun kada tito ken tita, ada kano na panandaman ng Teresa kan dagiti gagayem na. Ay, gayam. Saan ka di? Nga isudya kasinsinyo asan ang nagtuloy iti panagadal na? Wen, bong. Al-alo ko yan nga rod dagiti dadakkel na. Ngagtuloy matlang nga agadal. Kasta? Wen, katsapay la ko tagtuloy matlang nga agadal. Sapay masirib dayjay akasinsin mi. Mayat gayam dito'y shop mo, tatang. Adda gaya magpadpadait dito'y. Wan nga rod anak. Magustuhan ngamin nagiti customer ti serbisyo dito eh. Mayat ano kasta, tatang? Adaw pa'y ngamin tila ko dito'y atela. Pudno na ita anak.
isumat lagayam nga inalayo ni Nanalani akatalekyo dito'y tatang. Mayat iti kasta, saan kayo unay amabannog, no kasta nga ado ti agpadait. Husto ka, anak. Kan may sa ninanam alani ti mabatbati ditoy, no kasta apaya bandak nga agrepair iti lugan. Bilibak talaga kada kayo, tatang. Nagado ti amuyo at trabaho. Malaksid iti panagdait. Amuyo pa iti agrepair iti naduma-duma a klase ti lugan. Sinursurok at talaga na kita trabaho. Iti kasta, sa anak ama bakante. Manang, talaga talented ni tatang anya. Wen nga rod, Jane. Ado ti amuna at trabaho. Amangan no iti san nga agbayag. Madaan matan iti bukod na atalier. Gaputa naglaing mat nga agmekaniko. Wen manang, katday ka ti makagapo. No apay asaan tayo matlat na alumangan amangan. Kan, mapagadal na tayo latta ni tatang. Wen ading, gaputa malaksid iti shop na at dapay sideline na. Siguro, day tamot tinakainlaban ni nanang kanitatang anya. Katwan nga ading, gaputa malaksid agwapo ni tatang, responsable pay. Primo, rabiin, apay adi ka pa'y lang maturog. Masapa ka pa'y amapan iti trabahom inton bigat. Maturog kalatan, Alma. Masapa ka matla nga mapaniti negosyo ta. Wan, mapan ko kasarita di katalag ta ijay. Ta isupay laang ti makaamo iti negosyo ta. Huwag mat ngamin. Kasayaatan mat nuagi na naka. Sana bale, tadamat dagiti talken ta trabahador iti groserya. Wan nga rod, kaya't kumot namin ti agtalinaad pay laang diti balay. Iti kasta, mapagserbyad kayo anasaya at iti anak ta. Huwag gayam. Simbangpet ka din ni Teresa. Wan, adan iti silid na. Kas iti sigod, sangsangpet namanen anaggapo iti ayan dagiti barkada na. Nasaya at mata simbangpetan. Ala, umuna ka na maturog. Madamdama akpay maturog. Good evening, nanang. Ha, nabartag ka, Teresa. Inanang met sa anak anabartek. Nakainumak na. Kaano pa'y anasursuron ti aginom iti nasangar? Nanang, di kay kadagdanag. Ita lang dito Nagawis nga mindag iti gagayam ko. Iso din kay, pinagustok leda. Ala, ingka maturogan. Inton bigatan nga agsarita ta. Itata na karing ka, Teresa. Damagat man kan ka. Talaga ka di adimon kaya ti agadal. Dayta ka di manan ti pagsalitaan tayo, nanang. Anak, pangaasim. Dumngag ka kumamot iti pamagbagami kan ka. Gaputa para kan kamot laang ti ibagbagami. Saan ko nga rod akayaten ti agadal? Apay ayang amin anagdagulit kayo. Taan niya ti kayat mo. Day talatan makibarbarkada ti araramidam. Kad saan la day ta? Nasumok mo pa yun ti aginom iti arak. Hay! Huston! Sumardan kayo na sumanirmon. Marangrang Jane, Jenna, awan klase tayo ita. Isong agdalos tayo dito'y balay. Win manang, agtinulong tan nga agdalos dito'y balay. Uray siyak manang, tumulong akmat. Uray saanan, Jenna. Dakabilatan kini Jane. Iti kasta, saan ka mabannog? Winmat ngamin, ading. Baybay anak kamilatan ka ni Manang Hana. Agbasa kakit di ka dagiti libro. Alan ama na. Tumulong akon kada kayo. Madamdaman ton nga agbasa Iti kasta, nadadara sa malpas ti trabaho. Alaman laangan. Tumulong ka nga ron. Ngamasaan ka unay nga agbannog Nangruna kat ubing kapay.
Bong, nagdaras ti panaglabas ti aldaw, anya? Kun nga rod, Hana. May san atawon tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang yo. Pudno day tabong. Kat manulaangan abulan. Agturpos tamatan iti high school. Kun nga rod, Hana. No si bibiyag pa'y kumaday dinanang. Nalabit. Iso kumatikadwak inton agturpos tayo. Kun nga rod. Ngamsan abalay. Ang damot ni tatang mo. Isun ati mang kadwakan ka. Wan matkit di masigurado. Sa di naman ti ayan ita ni nanang. Maragsakan mat. Gaputa dandanin ti panagturpos ko iti high school. Dandanigaya man ti panagturpos ni Hana iti high school. Uwan manong, kasi ti Apo, awan nagbalin na parikot ko iti naunang anak ko. Uy, nading ko. Talagang amin ananakam dayjay nga anak mo. Gusto ka manong, iso ti pagtuladan na iti kakabsat na. Ay, ano kuma, tanagtuloy ni Teresa iti panagadal na. Agturpos kumamatan iti kolehiyo into no may atawain. Maya manong, tas sakto ti mang bagbagay iti kaanakak, bareng denggenak. Alaman nga raw, dading ko. Inton umay abulan gaya mo di pa nagturpos ni Hana iti high school, primo. Wen, kasta tinako na ni Romeo itay di magasak iti shop na. Ay, nagdaras at talaga ti panaglabas ti aldaw. Pudno day ta. No kumata kayat mo't ni Teresa ti agtuloy nga agadal. Sana bale. Naku na ni Romeo apadasan nanto akasarita ti anak ta. Bareng ni Tito na Romeo ti denggen na. Manang, itapay laang. Kablaawan kan. Agyaman ak ading. Para kada tayo daytoy. Maragsakan kami para kan ka, manang. Kamaudyanan na. Makaturpos kan iti high school. Wen ading. Katsi ka. Agadal ka na imbag. Da kayo ka ni Jana. Iti kasta. Saan amasayang ti sakripisyo ni tatang kada tayo. Wen manang. Di kagdanag. Agadal kami anaimbag ka ni Jenna. Nasaya at no kasta, ading. Teresa, anak, di ka di masayangan. Ha? Anya ti kayat yun sa munanang? No kumatain tuloy mo tinagadal. Nalabit, agturpos ka kumamot tan inton umay atawon. Pasensya kayo, nanang. Ngam talaga ngamin amasaduta kun nga agadal. Ngam saan pa'y anala daw ti amin, anak? Mabalin mo na ta ka ituloy ti panagadal mo. Kaya't daklat ta pagadalan. Pagadalan da ka. No lakit di ta kayat mo manan nga ituloy ti panagadal mo. Anak, inton bigatan ti graduation mo. Maragsakan para ken ka. Agyaman ak tatang. No si bibiyag pa'y kumaday din, nanang. Nalabit. Dua kayo akadwak intun bigat. Saan kan ngagliday? Patsyep, sa di naman tiyayan ni nanang yu ita, naragsak mat na tiyay para ken ka. Wan tatang. Mamati ak iti dayta. Nalangarod, in ka maturugan. Iti kasta, masapa kang agriing inton pikat. Wan tatang. Uray da kayo. Maturog kayo matan. Iti kasta, masapa kayo nga agriing. Congratulations, anak. Nakalpas ka mutlagan iti high school. Wan tatang, katagyaman akmat. Iti ado a sakripisyo yun. Iti kasta, makaadal kami nga agkakabsat. Awan rumba nga pagyamanam kanya. Obligasyon ko na ita, kas amayo. Isagot ko kada kayo ti diploma, tatang. Pagyaman anak. Ala, tatang, umay kayo. Intayo pa'y agpa-picture. Sakbay nga agawit tayo. Congrats, Hana. Nakaturpos tamutlangan iti high school. Wenbong, congrats matkan ka. Ay na,
Maragsa ka na. Gaputa ag kolehiyo tanto matlangan. Uray Syakbong, maragsakan aklaunay. Gaputain inot patlangan ang matungpal dagiti arapaap ni tatang. Kastamat day dinanang. Una na, puno day ta. Makitak nga rod, tinalaos a kinaragsak ni tatang mo. Uray mat dagiti dadakkel mo. Makitak mat ti kinaragsak da. Gaputan alpas kan iti high school. Anya ti mapasamak, itata nakaturpusan ni Hana iti high school. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas anapauluan. Kinabaknang, adin to mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan ni Romeo, gapu iti umadanin a panagturpos ni Hana iti high school. Nakunamat ni Primo, ano nagtuloy kumamat ni Teresa ang anak na, kat agturpos kumamat ten iti kolehiyo. Naglabas nga rod ti aldaw, kat nadanon ti panagturpos ni Hana iti high school. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluhan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Hana, congrats kan ka. Kastamat kan ka, Bong. Kamaudyanan na. Nakaturpos tamat langin iti high school. Uwan nga rod, uray dagiti dadakal ko. Nakaragragsak damat. Uray mat ni tatang ko, Bong. Nalaos mat tiragsak na. Pud mo dayta, nakita kayo nga rod itay, madamati pa nagpapicturyo. Talaga nakaragragsak ni tatang mo. Gapo iti panagturpos mo. Uray Syakbong, jak mas baalan ti kinaragsak ko iti daytoy agundaway. Ala, Hana, umay kan. Mapanta iti ayan dagiti dadakal ta. Agur-uray dan kadata. Ita talaga turpos ka ni high school. Anda ngay akurso ti kayat mo, inton agkolehiyo ka, anak. Kina maestra, tatang. Alang arot, anak. Itatag kolehiyo kan. Say-saya atin manan ti panagadal mo. Iti kasta, matungpal ti arapam mo. Uwan, tatang. Di kayo agdanag. Talaga nga agadalak anasayaat. Gaputa kayat ko at talaga ti makalpas iti kolehiyo, tatang. Rumbang lang, anak. Gaputa para matlangin ti masakbayan yung agkakapsat na ita. Ket ti kanahin ko baka kara kayo, ha? Dayta ti kinabaknang ading tumapukaw. Laglagi pan miya kanayon dayta, tatang. Napatag ti adal. Gaputa daytoy ti armas tayo amang sango kadagiti pannubo. Pudno dayta. Tauren no awan kinabaknang tayo. Uno ure awan sanikwa tayo. No lakit di ta nakaadal tayo. At dalat ta maipanakkel tayo. Kenday ta ti armas tayo asumango kadagiti pannubo. Agkolehiyo ni Hana, Romeo. Wan manong. Isa masapol nga ad-adda nga aggagetak. Iti kasta. Maited ko dagiti masapsapol dagiti anak ko iti panagadalda. Nang runakit addan kolehiyo nga anak ko. Di kagdanag. Inton makaturpos ti anak mo iti kolehiyo. Isuntumaten ti katulungan mamang paadal ka dagiti kakabsat na. Wan ba't di ama no? Dahil tamot lang tinakunana kanyak. Nagitintumot ka no addi na ti pagadalan na. Apama na makaturpos iti kurso na. Ket maaddaan tinatalga na panggadan. Talaga aswerte ka kadagiti anak mo, ading ko. Nang runa kinihana. Saan laan nagagat?
No di kat masirib pa'y. Dahita mo ti pagyamanak unay iti Diyos manong. Taimpaayan nak iti nasisingpet nga anak. Oh, Hana, naka-enroll ka din? Wen bong, sika ngay. Oray siya, naka-enroll ak maten. Nasayat mat no kasta. Kat, agawid ka din? Wan ko ma. Apag isuan nakita ka dito school. Sika ngay, agawid ka din? Wen, agawid ak matan. Tinasayaat. Intapay lang ag merienda. Kakaisuna, nga italamanan ang nagkita ta. Ala nga rod bong, at gak ti awis mo. Anya ti ko ng primo, umay agpasar da Romeo, kandag iti anak na dito. Wen ka no, Alma. Dahita ako nakanyak ni Romeo. Ala nga rod, tamang isagana akto iti pagsasangwan tayo. Tulungan ka nga agsagana, bakit? Sige, mapantanto nga rod makitsenda. Lutuak man tay pag-aayat ni Bayaw aputahe. Pag-aayat yo ko bakit? Dalipatam ka din. Ngagpada kami iti pag-aayat aputahe iti kabsat ko. Ay huwag gayam ngagpaiso. Nalipatak mo tayo. Teresa, anak, umay sumarong ka dito'y balay dati Romeo. Kadwa na dagiti kakasinsin mo. Kasta ka di, tatang? Wan, anak, isuasan ka kumapumampanaw. Kaano nga minti isa sa rungkarda? Kasarita pa'y kano ni Titom Romeo dagiti kakasinsin mo. Nang runa ni Hana, kolehiyo nga minain. Iso nga amangan no may ranangad da pakakumikuman na iti pagadalan. Alang nga rod tatang? Ngam jak maipasigurado, no adda akto inton umayda dito'y balay. Saan ka katimot lang amarigatan iti panagadal mo, Hana? Adamot dagiti gundaway amarigatan at tatang. Ngam talaga akastoy ti kolehyo. Nang runa, kat ado ti subjects mi ita a semester. Kabalam na ita, anak. Basta tay kanayon kung ipalagip ka, ha? Saan ka pala amakin boyfriend? Unang pa iti panagadal mo. Wan tatang, awan parikot iti dayta. Ipasnat ko ti agadal. Gaputa saan ko akayat amasayang dagiti sakripisyo yo. Nasayat no kasta, anak. Ewan kayam. No saan ka lakid di ang makumikom iti pagadalan nyo? Hintay to man sumarungkar kada dito yo primo. Ay katwan tatang. Mailiwak manan kada tito kan tita. Kastamatan a mailiw kami kan ni Manang Teresa. Wala, anak. Ora dagiti kakabsat mo. Sigurado akailiw damatan ni Teresa akasinsinyo. Naimbaglangan. Tanalpasan ti umuna a subject tayo, Hana. Apag iso, break time tayon. Wan nga rod bong. Ala, umay ka. Mapantapay ag merienda. Mabisinak matan. Wan nga rod. Oray siya, mabisinak matan. Sana bale. 1 hour pa'y sakbay ang mga rugi ti next subject na. Wan nga rod. Ay, imbaglakit din. Tagkaadalan tamot laang. Saan laday ta? Agpada ta pa iti kurso. Wan nga ron. Jak ni namnama nga education mat gayam ti kurso. Dayta ngamin ti kayat ko a kurso, Hana. Kinapudno na. Criminology ko ma. Anong? Nagbaliw ti panunot ko. Nakasta, Manang Hana. Sumarungkar tayo ityabalay da Tito Primo. Wan, nabayag mo't ngaminan asan tayo nagpasyar ijay. Sa bagay mo't kit diha, Manang. Kailiw ko matan nida. Uray siyak, Manang. Kailiw ko matan da Tito kan tita. Kastamot ni Manang Teresa. Uray siyak. Kailiw ko mat amakita ni Manang Teresa. Nabayag mo't tanasan tayo ang nakasarsarita. Sana bale, Manang. Ipapastayon to ti umiliw kadakwada. Inton sumarungkar tayo. Hana, anak. Saan ka kadipay amapan maturog? Itay ka pa dito salas.
Kwa tatang, ilapas ko pa ngamin to'y activity mi. Masapol amal paskon. Iti kasta sa anak ang maurnungan. Tama, anak. Ang mga no malabsam at ang tiyagpuyat. Di mo abuson ti pagim. Iti kasta, saan ka nagsakit? Wan tatang, maturog akton. Apaman amal pasko daytoy. Da kayo kitdi tatang. Maturog kayon. Gaputa nagmalmalam kayo ang nagtrabaho. Di nagpakadanagan, anak ko. Nairuam ako na iti trabaho. Agsakit pa ikit iti bagbagik no awan araramidag. Alangarod tatang, inkay maturugan. Iti kasta, makaina na kayon. Maturugak tumatan. Ilapas ko laang daytoy araramidag. Ayan ni Teresa, Alma. Nagpakada kanyak itay, kasangay kanuti may sa agayem na. Agawid tumutla kano apaman amalpas da amangan. Mom, adamadmadlaw ko iti anak ta. Kaslaman manumat na rumwar. Sana nakas iti sigod. Kastamot laang timadmadlaw ko, primo. Sabagay, mayat matkit di iti kasta. Mayat tayo kadag iti sung-sung a barkada na. Awan tinasaya at masakbayan na no dagiti barkada na amang inom ti kadkaduan na. Podno dayta, sapay ko makarod ta agbaliwan ti anak ta, kat mapanunot ng tumatlaang ti agtuloy nga agadal. Kumusta kan, Manang Teresa? Ha? Hana? Si kakadin dayta? Wan, Manang. Siyak ni Hana ang kasinsin mo. Pasensya ka na. Saan ka na ilasin at agos? Medyo nabayagmat ngaminan asaan tayo ang nagkikita. Kat, kumusta kan? Da kayo kadagiti kakabsat mo. Nasayat kami na tamat, Manang. Si Kangay, kumusta ka matan? Damag ko nagsardeng ka kano nga gadal. Gaputan ay barkada ka. Ay, pudno day na. Nakaturpusak ko man no sa anak ang nagsardeng. Nalabit, ada kumapay ang trabaho kita. Saan pa'y anala daw ti amin, Manang? Mabalin mo lat ti agtuloy nga agadal. Maraksakan kami, tito, tita. Tanagkikita tayo manan. Uy nga ro, tito, tita. Kailiw da kayon. Kailiw da kayo matan kakanakan. Kahit kumusta mo ti panagadalyo? Nasaya at matlata, tito. Pudnati ko na ni Manang Jane, tito. Talaga nagagat kayo nga agadal kakanakan. Naistorya kada kami ni tatang niyo. Nagsisingpot kayo kano. Iso aswerte at talaga ni tatang niyo kada kayo nga anak na. Ala, Romeo, manganta. Saan mo apakadanagan dagiti ubing? Gaputag sa sarita da kada Alma. Uwan manong. Talaga nga agiiniliw lang iti anak ta. Wala, gaputaman manumat ang makapagkikita tayo. Agpapada tayo mat ngami na makumikom. Pudnot ako na manong. Akit, kumusta gaya man ni Teresa? Dayjay, medyo adamot na nagbaliwan na. Saan mo ten akanayon arumwar? No adda pangawisan dagiti gagayem na, kas kumay ti okasyon. Masaya at ano kasta. Kahit sapay ko mga ron, tama panunot na matlaang tagtuloy nga agadal. Awan gayam ita ni Hana. Nasa unang amin kanyak idikalman. Ita kanu ti isa sarong karda, iti balay ti kabsat ni tatang na. Ay, sapay adda ko mapangawisak kan kwa na. Sabagay, ang mga no saan tumot lang ang makasurot no bilang. Amok namin. No kasta nga awan klase may. Tultulungan na dagiti kakabsat na. No kasta nga adda project day jay pagadalan. Manang Teresa, agawid kami. Sana bale, sumarungkar kami tumanan. Sige lang, Hana. Kat agyaman kami iti isa sa rungkar yun iti balay. Awan anyaman na, Manang.
Agyaman kami mat. Tanadanon da ka ita diti balayo. Nakapagbabanding tayo matlaan. Wan nga rod manang Teresa. Kinapudno na. Kanayon da kakailiw. Kasanumat ngamin. Manmano a makita kan makasarita da ka. Sana bale. At dapat sa bali agundaway apan nagsasarita tayo. Alang arudan manang. Mapan kamin. Ang mga numatagtaganan ni tata nga uray kada kami. Alma, nakapanawan ta Romeo. Wan lakay. Talaga makaiayo dagiti kakaanakam. Nagraragsak da kasarsarita. Talaga kas de dagiti nga ubing. Naragsak da kasarsarita. San na dayta? Nalailo da pa'y. Kan nasisingpet da. Talaga nga imala da ka ni Romeo. Kanday di Helen. Pudno dayta. Nasingpet nga minday di ipag Helen. Saan laan nasingpet no di kat masirib pa'y. Nanang, tatang, Oh, Teresa anak. Unak man numat maturog kan. kaya't kayo kumakasarita, tatang, nanang. Kaya't kun nga ituloy ti agadan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Kinabak na, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingkadang ni Romeo ti sumarungkar iti balay ti kabsat na, tapno makapagbabanding damanen. Nadanon nga rod ti aldaw nga isasarungkar da. Kat maragsakan mat ni Teresa, iti isasarungkar dagiti kakasinsin na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas na pauluan. Kinabak na, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakapanawon da Romeo, primo. Wain, nakaragragsak dagiti anak ni Romeo. Gaputa italamanen na nakapaglalangan tayo. Husto ka, uray mo ti Teresa. Madlaw ko itay. Napasnek ti panagsarita da kanihana. Wan nga rod. Kasla nangeg ko pa'y nga rod itay. Ngal alukuyin ni Hana ni Teresa amang ituloy ti panagadal na. Nanang, tatang, husto tinangagyo itay. Talaga nga al-alukuyan nak ni Hana nga agtuloy nga agadan. Ha? Una nang, kat gapoy ti daytan. Kaya't kun nga ituloy ti agadan. Anya, taapay mat nga agyam-yaman kanyak datito kan tita tatang. Gapukanukin ka. Kayatan ni manang mo at Teresa ti agtuloy manen nga agadal. Agpaiso tatang, nasaya at mat no kasta. Iso nga ron, ginawagan na kita ni Tito Aprimo. Kunana, idanon ko kanukin ka ti panagyaman da. Tas ikakano, tinangalukoy ka ni manang mo at Teresa, tapno ituloy na ti panagadal na. Saan ko aninamnama ang makumbinser ko ti kasinsin ko ngagtuloy nga agadal tatang. Siguro, natignay tirik na na. Gapo ka nagit imbagbagam ken kwa na, anak. Nasaya at mat, no ituloy gaya man ni manang mo at Teresa ti panagadal na. Wanbong, gaputa manumat laangan atawan, malpas ng ti kursuna. Naisungsung lang amin kadagiti barkada na. Kat, dito'y kadimot la pagadalan, nga ituloy na ti kursuna. Wanbong, dito'y matlang amin tinagadalan na idi. Nasaya at mat no kasta. Ha,
Yam amunak tumot akan kwa na. Wen no lakit di tadan to oras ang makapagsasarita tayo. Manang Teresa, imbag na nagkita ta dito'y kantin. Ket, kumusta mat ngay? Saan ka kadi amay kawa? Itatagad adal ka manan? Saan may tanan? Ngam, masayangan nak lang amin. Gaputa sa balin dagiti kaadalak ita. Nagturpos ngaminan dagiti sigod a kaadalak. Saan na bali, manang? Madanon tumat lang ti panagturpos mo. Kano may papanmat ka dagiti kaadalam? May ruam kan tumat lang kadakwada. Wan matkiti Alangarod, manang. Agmeryenda tayo pa'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Ayun gayam, manang. Iso ni Bong, kaadalak, kan best friend ko. Nice meeting you, Bong. Nice meeting you too, Manang Teresa. Oh, Teresa anak. Agbasbasa ka matgayam iti librom. Wan tatang, naku na ngamin ti instructor mi, nga da ka no quiz mi inton bigan. Isa da ito agreprepaso Amo miha, maragragsa ka na kiti makitkitak itakan ka. Da kami kininanang mo. Nagdakilan ti nagbaliwam. Gapuday takin ni Hana akasinsin ko tatang. Mabainak nga ron, idi binagbagaan na. Gapuday iso nga ububing, kat iso tinanaknak man. Talaga nanak manday di akasinsin mo. Iso nga yaman nak. Tano sana gapuken kwa na aging ka kumaita. Kat makibarbar kada kapaylaeng. Naimbaglakit din tanaanos kayo kininanang. Kanayon dak abagbagaan. Kat day tati pagyamanak unay kada kayo, tatang. Hana, nagkaadalan ta si Food High School. Hanggang sa anak pa anak kapasyari di balayo. Wen gayam anya. Saan ka pa'y gayam nga impasyar ija balay? Katuray siyak mat, saan nakpay mat nga impasyar ija balayo? No kayat mo, ijeta balay yung aramiden dagiti activities ta. Tapno mamamok mo't ni tatang mo. Kasta mo tin dagiti kakabsat mo. Sure. Umanugot ak iti day tasing-asing mo. O sige, mapantay di enton Sabado. Kanayon ngamin na dito'y pagadalan nga aramiden ta dagiti project ta. Wen nga ron, kasanumat ngamin, no kasta nga agawid ako ni Jay Balay, tulungak mat dagiti kakabsat ko kadagiti projects da. Ken tumulong ak pa'y iti trabaho ija balay. Dito iti balay, Mibong. Ala, sumrag ka. Nagpintas gayam ti balayo. Nagdalos ti aglawlaw. Pasablugan nakmanan ako nak. Ha? Saan, Hana? Pudno ti bagbagak. Oh, manang Hana. Adamot ganyam sa nga ilim. Ah? Wan Jane, iso ni Bong. Kaadalak. Ay, Bong, isumat ni Jane nakabsat ko. May kadwa kabsat ko. Hello, Manong Bong. Maragsa ka na ka makamamukan ka. Kasta akmat, Jane. Makasta, si kagayam ni Bong akaadalan ni Hana. Tata, kaadalak ni Hana, si Food High School kami. Wen, sikat kanayon nga istoryaan ni Hana kada kami. Kasta ka di, tata. Maragsakan ak amakam-amo kada kayo. Kasta kami mat Bong. Italagaya managpasar ka diti palay. Tata, gaputag pada kami mat amakumikom ka ni Hana ija pagadalan. Manang Hana, nagwapo gayam ni Manong Bong akaadalam. Ha? Apay Manang, agar-aram kadikan kaday jay akaadalam? Ala, saan Jane? Gayam ko laang ni Bong. Agkaadalan kami matlangamin edi high school. Ah, kasta ka di, Manang? Wan, sika talaga. Tila masalsaludsud mo.
Teresa anak, kablaawan da ka. Kamaudyanan na nagturpos ka matlaangan. Kablaawan da ka anak. Nailipas mo matlaangan ti kurso. Agyamanak nanang, tatang. Agyamanak, tainikandak pa iti second chance. Tapno maituloy ko ti agadal. Wan gaputa kayat mi kininanang mo anasaya at tumat ti masakbayam. Pudnuti ko na ni tatang mo anak. Napatag ti adal. Ngamin, day tati kinabak nang adin tumaagaw ti asino man. Pudno day ta, tatang. Nanang, malagip ko lakit nga rod ni Hana. Kastamot laang tinakuna na kanyak idi. Manang Teresa, kablaawan ka. Pasensya kan Sa anak-anak kadar ay iti panagturpos mo. Nairanamat ngamin nga do ti pakakumikuman mi ijay pagadalan. Awan anyaman na Hana. Ungayam, agyaman na ka. Gapukan ka. Natignay tiriknak anagadal. Awan rumba nga pagyamanam manang. Syakit di ati agyaman. Gaputa na alukoy ka ngagtuloy manan nga agadal. Gaputa para matlaang iti masakbaya, manang. Wan, Hana. Husto ka. Kastamot lang ti kanayon nga ibagadanan ng kantatang. Kat ita, ta nakaturpos ako. Agsapulak iti panggadak. Uray into next year akton nga ag-review para iti board exam. Adakan ka day tamanang. Sa bagay, nalaka ka lang ang maawat iti pag-applya matrabaho. Gaputa masirib ka, manang. Uray si kamot, Hana. Masirib kamot. Anak, ang daman damagag. Anya ka di day tatang? Agar-aram ka dikan kanibong akaadalam. Kuha tatang. Saan nga agar-aram kanyak ni Bong? Agayam kami laang. Ken may sa, agadal kami pay, tatang. Nasayaat nga rin no kasta anak. Unaklakit din no agar-aram kan ka. Kat agad-adal kayo pa'y matlaang. Di kay agdanag tatang. Tong palag ti karik kada kayo. Agadalak anaimbag. Kat inton makaturpusak. Kat maadanak iti trabaho. Tulungan kayon tumat amang paadal kadagiti kakabsat ko. No kasta, naawat kan iti inaplayam at trabaho anak ko. Wala nang, inawagan ta kitay. Ket nakunada, ang mapaling ko kanon timang rugiinton umay alawas. Maragsakan kami para kan ka anak. Agornong ka para iti masakbayam. Una nang, ken tapno ad aramatek nga ag-review para iti board exam. No apay ngamin nagsapol ka adagos iti trabaho. Nag-review ka nag-examen kapay kuma. Kaya't ko ngamin abukod ko akwarta ti aramatek inton ag-review nanang. Talaga dakelen ti nagbaliwan ni Teresa Almay. Saan pa'y namapmapano kasta nga awisan dagiti sigo dagagayim na. Pudno day ta primo, talaga nga impamaysanan ti agtrabaho. Huni rod, kat no kastamot nga wansarak na iti trabaho na tumultulong iti negosyo tayo. Day tamo ti magustuak itaken ni Teresa primo. Saan akas idi, asaan pa'y ama ibalbalay. Maragsakan para iti anak ta. Ngamin, natungpal matlangan ti arapaap ta, ang makaturpos iti kolehiyo. Kat day ta tinabayagan nga inkarkararag ta, primo. Dito'y gayam ti siyak ni tatang mo, Hana. Wenbong, daytoy asyap. Naipundar ni tatang iti nagabrod iti dua atawan. Nasam ngamin ngagdait ni tatang. Iso akas to'y timpatakder na negosyo. Imbag man. Wan, kat mayat man daytoy a negosyo. Gaputad dalat tamat umay agpadait dito'y. Ken may sa, dito'y damatan agumatang iti tela ang masapul da. Daytoy gayam ti siya pakanayon mo ang madakamat idi. Malablabsak daytoy. Ngam itala ang maamuak. Kukwayo gayam.
Nadaduma, dito iti ayuyang ningag kakabsat. Nangruna no awan klase tayo. Ken, no lakit di taawan ipaaramid dagiti kakabsat ko a project da ijay pagadalan. Oh, Jane, anya day tararamidam? Ar-aramidak ti assignment ko, manang. Saan ko ngamin ana-aramid itay? Gapot adupay dagiti ingkamakam kong activities. Kayat mo, tasya akong ti mga ramid iti dayta? Saanin, manang? Ingkakat maturugan. Amok anabanog kamat iti pagadalan nyo. Di nakpakadanagan, ading ko. Kan saan nakpay mata makaturturog? Basta, manang. Agi na nakamat. Syaklatan ti mga ramid diti assignment ko. Sana bali, nalakalang daytoy. O sige nga, Rod. No dayta ti kunam, Jane. Ngam no bilang tasaan mo akabalan, agpatulong kalaang kanya. Awisan nakmat ijay balayo, Bong? Una, kayat kamat ngayam mo kadang iti dadakkel ko. Kas kanyak, inyam mo na kanitatang mo. Kas tamutan kadag iti kakapsat mo. Isu kayat kamat ngay pasyar ijay balay. Ang kababain samat. Amangan no mapagbiddo tanda kayan ayat na. Ha? Saan? Gaputa ka na yun ka nga istoryaan kadakwada. Imbagak, asikati kasingadan apagayam ko. Kasta ka di? Wen, isungawan ti rumbang apagbainam. Kas iti pamilyam, nasingpet mutla ang dananang kantatang ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwaya na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo ita lawas a napauluan. Kinapak na, adin mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.